Hallelujah. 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 Usemkhathini kha ungabiza uhaleluya. Enkonzweni yabizwa hallelujah. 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 Akhona amandla egazini lika Jesu. Akhona amandla lika Jesu. Akhona amandla egazini lika Jesu. Hallelujah. Umfundisi DP walendawo kuSmakeleni, abefundisi bonke abakhoyo kulendawo, iteam yonke bathandekayo ndihamba nayo, abefundisi bemvaba abakhoyo kulendawo ndiyababulisa egameni lika Jesu. Amen. Sekutshiwo ukuthi ngokwaMakeleni dilidlamini elisindisiweyo elino Yesu. Amen. Ndamamkela uYesu, ndamvuma phambi kwabantu, zange ndibeke isandla eradioweni okanye ndijonge eTVini ndibethi phawu. Ndamamkela ngoba izwi likaThixo lithi uyakholwa ngenhliziyo uvume ngomlomo usindiswe. Zange ndimamkele ephupheni ke ndebeva abanye bakwafika iphupha. Bathandekayo, awufika ephupha ndimamkele ephupheni. Ndamamkela phambi kwabantu ndisoba ndinkwenkwe. Ndicinga uba ndandipha ko-15 kanje. Yes. Wanthwala ke lo Yesu ndamamkela phambi kwabantu kwade kwaba ngoku. Wanceda futhi uYesu wami ndayofakwa emanzini amaninzi. Ngelo xesha ke phaa ezilalini ke ubungenoyithola ipuli bathandekayo, ibingumlambo. Ndangena emlanjeni waswayo nonkala zaswaya inyoka. Ndangena emlanjeni ndabhaptizwa, ndavuka nomzimba omtsha. Akonela apho uThixo wandigcwalisa ngamandla kaMoya Ingcwele. Amen. Ndisindisiwe ke into edala uba nditsho ndichaza nje i-address yam ukuthi ndisindisiwe, ndingumntwana kaThixo. Amen. Bathandekayo, masifunde izwi lethu Kolose oyitheme yale mvuselelo. Oyitheme yale mvuselelo ibifundiwe izolo. Mhlambi ke singaphinde sifunde ngoba abanye abantu bebengekho. Itheme ukhalezise egameni lika Yesu. Makolose 3 verse number 1. Inhloko ndaba iziqhamo zokuvuka kunye noKristu. Verse 1. Ukuba ngoko navuswa kunye noKristu, funani izinto zaphezulu, apho akhona uKristu ehleli ngasekunene kukaThixo. Verse 2. Nyamekelani izinto zaphezulu, zingabi zasemhlabeni. Verse 3. Kuba nafayo baye ubomi benu bufihlakele ndawonye noKristu kuye uThixo. Xa ethe wabonakaliswa uKristu obubomi bethu, ngelo xesha niyakubonakaliswa nani ninaye ebuqaqawulini. Amen. Hallelujah. Bakhona ke abantu abazotyonjotha phaya, kodwa mna oyena mqolo endizoxila kuwo ngulokuvuswa noKristu. Amen. Ndicinga uba bekuthethwe kakhulu nokuvuka kwakhe noKristu. Ngizovelela nje kafutshane phana phaya. Ngicela ke ufundelwa kuverse 8. Bendicela uba kukhona umuntu oneSixhosa silenguqulelo entsha okanye undikhoyo andifundile kuverse 8 kwakule verse. Verse 8.
Kodwa ke ngoku zilumleni kuzo zonke ezi zinto, ingqumbo, iphuku, ububi, ukuthuka nokuthetha krwada. Ngoku nisilahlileyo isimo esidala sanukuxokisana. Kaloku ngoku nambethe isimo esitsha, athe chukuhle ukusihlaziya uThixo ukuze sifuze yena umdali waso, nakuze nani nimazi ngokupheleleyo. Yeah. Moya Ingcwele, ixesha lakho, lithuba lakho Moya Ingcwele. Thetha nathi Nkosi yami egameni likaJesu. Amen. Xa sivuswe noKristu kukhona izinto ekufuneka emizimbeni yethu okanye empilweni yethu zingakhankanywa. Amen enkonzweni. Hayibo amen enkonzweni. Xa sivuswe noKristu kukhona izinto ekufuneka emzimbeni wethu zingakhankanywa, zingabikho emzimbeni wethu kuze kuphakame igama likaThixo. Ngoba ukuthi ezi zinto zibalwa apha zikhona emizimbeni yethu zenza lonto igama likaThixo lingaphakami. Zenza ezi zinto esibalayo elizweni likaThixo kungabonakali ukusindiswa kwakho, angabonakali amandla wakho wokuhlangulwa. Kanti umuntu odibene noKristu uba sisidalwa esisho bakhona izinto ezibonakalayo. Yibo amen enkonzweni. Amen enkonzweni. Ukuba khona impawu ezibonakalayo lapho umbhalo uthi ingqumbo, ukuthetha kakubi, zonke ezazinto asibalelwa kulo mzimba ngoba lo mzimba uvuswe noKristu. Hallelujah. Glory to Jesus. Akufanelekanga kube khona ezi zinto ziphakeke empilweni yakho kumzalwane. Kumele ubuzalwane bakho buphuluswe bube butsha, kubonakala indlela yakho ingqinelwa. Hallelujah. Ebathandeka ukuhlanganiswa izwi likaThixo uyangqinelwa. Ungqinelwa ngumhlaba, ungqinelwa ngabantu phakathi kwabo, ungqinelwa ngabantu ohleli nabo, noSathane uyangqina. Osukane madoda, osukane madoda. NoSathane wenza njani na? Uyangqina, ungqina ubuzalwane bakho, ungqina ubuwena bakho, ngoba bangasondela kuwe akusondeleki. Sizathu empilweni yakho kuphila umuntu wasezulwini. Hayibo amen enkonzweni. Hallelujah enkonzweni. Xa ufikile uYesu ufika belilahle empilweni yomzalwane, afika atshise izinto ezimenza zimdobelele phansi. Kufika ilahle lifike lingene ngaphakathi elizokwenza kubulawe ezi zinto ezimenza uba ngabi ngomzalwane. Sathi umzekelo umuntu onecancer, umuntu onecancer kuyathathwa kunyanzeleke ngoba kuyoba khona into ezitshiswayo ukuze kustophe le cancer inganwenwi. Thina kubizweni kwethu kuThixo, ufika uThixo ngelahle lakhe, afike ashise ngelahle lakhe singanwenwe elizweni. I-problem uSathana alibambe ngalo ibandla, alisekho ilahle lokutshisa ubuwena bethu. Amen enkonzweni. Glory to Jesus. Lapha libambe khona ibandla lamaKristu, alisekho elalahle lokutshisa ubuyena bomntu. Ngamasela phakathi enkonzweni uyawabhaqa. Lisela nomzalwane bonakala kwayibunzi eli lakhe. Uyemebilo
lo mzalwane lona kumjolilo. Glory to Jesus. Uyabonakala nobethu usindisiwe, uyajola lo. Uyabonakala noba usindisiwe, uyanqila lo. Ngoba abazalwane kule mihla nindiyeke bazalwane lipondo. Zothetha ivangeli, abazalwane kule mihla bayanqandwa. Bayabuthethelela utshwala sisathu abathi banakade lahle. Zankhaza nakelahle. Zankhaza nakelahle. Elithi nakufika kutshintshe appetite yomzalwane. Glory to Jesus. Hey! Abantu abavuke noKristu bavuka nezinto ezintsha, ezindala bayazishiya. Bavuka nezinto ezintsha sizathi bavuke noKristu. Change appetite. Change appetite. Change appetite. Change appetite. Hallelujah. Glory to Jesus. Umuntu abantu bufana nabo beyithuzula phezulu insini wakufika uKristu utshintshe appetite uyashintsha zotshomi awusanduzula insini phezulu sizathi ufike izweni namandla univangeli yakho isafana nakuqala ayovangeli leyo yeyomkhathi enzoyithetha kufihlwa yetshintsha umuntu. Wena usadlala amadayisi, usasindisiwe, usadlala amadayisi, usasemishayineni, usagemblisha, ufone kwi-queue yabantu abadlala imishayina. Hayi mana ayayisuka amphathanga fana kaloku evangeli. Phatha ivangeli elitshintsha indoda ibe yindoda, elitshintsha umama ibe ngumama, intombi ihlale ngentombi. Ivangeli elingatshintshi umuntu. Ewe ndiyayazi bantombazana wabizwa uHeleja, wabizwa uhamba besithumeni ngomntu ubizela lakuthi igama, kodwa wakuwa lapha endlini kaThixo. uThixo utshintshe appetite. Ungathi sowulapha endlini kaThixo ube ukulekana nabafana. Ngoba ifa noba ujonga bamfana ndiyakuthanda, aba bantu banombulo bayabonakala bengabhekisanga. Umbulo uyasichaza, ukhaza nohlobo onxiba ngalo, umbulo ukhaza nehlobo itshafuna ngayitshepisi. Chaza nehlobo itshafuna ngalitshepisi uba le ntombazana lo mfana unento engaphakathi, ngoba into engaphakathi ikuphushela kule nto efanele ubuyenzile. Uyazi bathandekayo, ivangeli engatshintshi umuntu iyadina, iyakudina ngumdinzi, idina nawe, ayibi namandla kakuwe ngoba ayikuncedanga nto, ayikukhuphanga nto, ikufaka entweni. Ayinamandla yokusindisa, ayinamandla yokukhupha entweni, kodwa xa ifikile ivangeli yafika yangena ngaphakathi kwakho iyasitshintsha isimo. Ukamleke ukamka emhlabeleni othi ndimfume nguJesu ensukwini zokuphila izoapha solo namhla naphakade.
uvuswa naye kutshintsha kwe-appetite, kutshintsha kwayithomi, kutshintsha kwabantu ohleli nabo. Nasefemelini uyanyakazisa, wasefemelini kwasisicalulo, ngoba kufike uYesu. uYesu uyakuhluthula kubantu buhamba nabo, aphinda kuthume kubo. Jesus uyamvothula uYesu ngamandla wakhe womnqamlezo. Yes. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngamandla wakhe wantona Womnqamlezo. akungothule. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. 1, 2, Jesus. Ufika bemntwini, ufika uyenye into eyikekayo. Glory to Jesus. Amen. Xa ufika ebantwini ufika usoyikeka. Bathe babuza abantu ba hayibo unosakhele lo utheni. Athi bebekade behlala naye. Kwenzeke ntoni apha kuye? Uhluthule kumzimba omdala. Glory to Jesus. Bathandeka kani ndiyekeni ndithi ayisingaba urhola imali eninzi, asingaba unomso omkhulu, ngoba kule Bhayibhile endiyiphethe azikho ii-qualification zokuba urhola malini, unomso omngakanani. Ii-qualification ezikhoyo zezoba ufike wenzani. Apha kule Bhayibhile akukho qualification zoba unemoto ezingaphi, kodwa esikhozo zoba uthe wamva kwenzekani. Ngoba abanye bamvetshe yashiyeka ijiniti zakhona. Abanye bamvetshe zashiyeka into zezolo sekhona. Usendekani ubakathandi namhlanje akayi enkonzweni, ubakathandi namhlanje akazuhlabelela, ngoba usenobuyena. Umfundisi usowathetha kakubi, awusekugrade R kunjani, usathi isikhafuthina mntakababa. Grade R xa usamele ukholweni lakho uthi umfundisi uyowathi andiye enkonzweni, ndiyayeka ukhonza. Umfowethu enkonzo uyowathi usathi isikhafuthini. Grade R usagaga, useyile ntangaka kuthiwa esikolweni uyebe kusenziwani, uthi ndifike ndatyandalala. Ngoba ndazithetha ngobizo likaThixo. Sukani madoda, nasekuchitheka ifatshi. Xa kufike uYesu washintsha impilo yakho, awuva blown starch, awuva mntu othethayo, umntu ovethetha kakhulu kuThixo. Okay, mandithi bazi kamhlekude, mandithi ewe kuyenzeka ukhubeke futhi kube khona ii-decisions ozithathayo, kodwa fika umshumayeli. Urakakazala baba yalaboshekelele bofuthi ihala baba shekelele. Nkosi yasezulwini, haleluya. Ukuba nawufaka kunye noKristu, funani into zaphezulu. Afike umshumayeli omkhulu, ayifike inyanga lemihla, ithi ewe uphoxiwe, ewe uhaluze i-identity yakho, ewe udelelwe, ewe kukufukaniswa ngawe, ewe wenziwe into engento. Ewe ndinamvakalelo ngawe, zenziwe zonke izinto, kodwa mna endikuvusileyo sukuma apha ndinawe. Yeah. Sukuma ndinawe, uhlale esitulweni umamele, akangxoli, thethele ezandla.
utsho uthi umoya ingcwele ndiphoxeke kangaka ndingazi noba ndizayiqala ngaphi ingoma kusasa ndingazi noba ndizawuma kanjani ndizongena kanjani emnyango athi umoya ingcwele hamba ndizokwequma zoba nawe uthi soyibamba imayikhi itinga ingoma nawe wethu ukuba bendingubani mina wandeze lomusungaka ngoba into kaThixo xa ufuswe naye awenzi ngokwemizwa yakho, awenzi ngoba inyama yakho ithanda, usunelisa umvuzi wakho, usunelisa umqeshi wakho. Asisivusanga ukhona uvusileyo. Aba bantwana siba nabo sibaphiwe nguye, nezi zimoto sizidrayiva sizinikeza nguye, nale misebenzi esiphakela kuyo siyinikeza nguye. Sizomkhalalelani kuThixo, usenzeni kuThixo, somkhalalelani Thixo, sifuna wena ngoba usifusile. Hallelujah, hallelujah. Jesus Christ. Ngelinye ilanga elangeni kufika igqirha, sekusemalanga libaleka gqirha lendawo. Moya ingcwele, moya ingcwele, moya oyingcwele, moya ingcwele. Ndifike lithi Tata Makeleni ndithunywa kuwe, ndiwiswe ikhethi apha ekuseni, yandijula kwam xa kubuya ingqondo. Zathi kwathi apha engqondweni yathi ilizwi, yiya kuMakeleni uzokukhulula kule nto nayo. Uthi ndiziswe yiloo nto ke, ndithi hayi bo mna ndisebenzi ngamayeza nje bethetha ukuthi ngoba ndibanzananga namathongo. Uthi kaloku into endiyicinga yintoba unobithi ndamkeliselo Yesu wakho. Glory to Jesus. Hallelujah. Awusukani madoda. Hallelujah. Phuma kwa-Great R. Hallelujah. Ngoba u-Great R akapasela. Hallelujah. U-Great R uyaphela iminyaka emibili. Uzanya kunyuka i-age phaa uzodlulisela u-Great 1. Hallelujah. Phuma ku-Great R ngoba uzokulibazisa. Ndamthandazela uzothatha egameni likaJesu. Isilwanyana sakhe sasesingenile elalini, kodwa bengayazi abantu njengoba bengakayazi nangoku. Singena sifike sime efestileni, abantu abangaphakathi bachoke bonke. Sase sisijika ke ngokwenani sibe yakho, sibe yinja. Xa uhamba emveni kwenja vele ujika ube yinto. Weza kum lo tata, apho ndiyakhona ndambeka izandla ngegama likaJesu. Umntana wam wabehlela esofeni ubuhle, ndambona ebamba inhloko iphuma lithambo ingathi izogqabhuka. Ndeva apha emoyeni wam kulo tata isilwanyana siphumile singena emntaneni wam. Kamnandi ndithetha abantu basekhaya bala. Nasi isilwanyana emntwaneni wam. Umntwana wam waraka endlini wathi tata kukho into endiyibonayo, ingumntu ngasentla, isisilwanyana esikhulu yarhuqa apha endlini. Ihamba nayo xa yesikolweni ivele ivele kunansi kwesikolweni. Wathi umntanam xa efika esikolweni ootishana befunda esikolweni samaRoma, esiza amaRoma elayita amakhandlela, wathola itshansi umntwana. Andalba yena nyakeni ngapha wathi ndicela nicika amakhandlela ekhaya kukholelwa egameni likaYesu. Ngizolibiza igama likaYesu, walibiza igama likaYesu umntwana. Oh, ndizama ukuthini asikhathani naba bantwana bethu wangadlakaza sisilwanyana. Asifokase kubo, sifokase kutshaba, zange sifokase emekweni yomntwana odliwa sisilwanyana segqirha, kodwa safokasa kulo sibizile nkosikazi. Sathi singamdlakazi isilwanyana, kodwa uThixo wathi uyaphila. Uba kuyathandeka Thixo sawuphuma isilwanyana emntwaneni, uba kuthandeki kwazi wena Thixo.
Lo Thixo wakho utemtem man. Nodoli lo Thixo wakho. Umane khawula ingalo ngecawe. Iwe. Sijungu waphakama izandla uworship into ngoba kunodoli. Ngenye imini sikubona imilenze yakho imile umibini sikubone somncodukile. Awusakwazi ukuma enkonzweni. Unodoli lo. Ngoba cela sithetha ngemeko yokuvusa kukho nomuntu noKristu Yesu uma kwisimo ekungathi kheke kumeke kufa. Amen. Amen. Kawufuse noKristu ude nomzalwane wakho lo ubona uRoko umfihle. Yeah. Andaba kayitoli kanjani? Yeah. Umfikele bamhle kude akaveli kuze bakhe kule weak point yakhe awuthatha umkhombe ehengeni. Hey. Umthatha umplage emaphepheni. Nangoku thina sikholwayo wasuka uplug umfundisi ukuthi wenzele nale imanyunyezi ukuthi bambi ngokwangakhonzi nathi sizathi kukhona le meko yokuvusa noKristu. Jesus. Othi izandla zakho zisuka. Jesus. Vuswa. Jesus. Vuswa. Yes, Lord. Vuswa. Vuswa naye. Jesus. Vuswa naye. Yes, Lord. Nakwesiphi isimo. Jesus. Vuswa naye. Thank you, Lord. Nakweyiphi imeko. Jesus. Vuswa naye. Sicelele empilweni yakho. Ngoba khona imoni enohlala. Akho moya onohlala empilweni yakho. Sicele vuswa naye. Yilwa. Ngiyamvuma ingcwele ikhona into ayenzayo namhlanje kuseni. Ngiyamvuma ingcwele khona into ayenzayo kuseni. Akho moya omele abuswe. Moya kaThixo omele abuse phakathi kwethu. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Wena umyeni wakho angekhoyo apha umkhonza uThixo, umyeni wakho umve Buddha. Ebuddha ngawe ngoThixo wakho omkhulu. Bakhona abantu abangabazalwane enkonzweni. Asifuthe basigile xa befika emakhaya abangabazalwane. Xa befika emakhaya ngabantu abangaba abazalwane. Kanti xa sivuswe naye siyatshintshwa sibe nemivoto. Ngenxa yesu likaThixo, izwi likaThixo lisehlule. Isenze njani bathandekayo? Sohlule. Isoyise. Isoyise. Glory to Jesus. Uba khona abantu abathetha bekhephuka ngezinto ezingekho right. Ngisho nasemsebenzini bekhephuka kukhona into oyitoya ndithi uyayifuna ukwenyusela imali. Nawe kodwa la kufika izwi likaThixo awubikho phambili nakwinto zentoyitoyi. Ayikuwo phembeli intoyitoyi. Wena umemva ngenxa unalento engaphakathi ophakamisa emandleni entoyitoyini ubakhomba ngokunokwakho kwakho uba bawubulala bayokomosha uzophinda ubakhombe kweyiphi inkululeko. Bakufa. Oye uverse 9 anathi there is a race that must run day of victory to be won in the power every hour To be true. there is a race. There is a race that I must run. Victory to be won. Oh, give me power every hour. To be true. Ai, madoda, xa
ufikile uyintombazana uhlala kule ndawo ubunomfana ohlala naye iminyaka uyehlukana naye ubusendlini yakho yamkhupha ijalo mama uKhamisi kanje iphasana uyamkhupha thini sheke uhlala endlini yakho ubuhlala kuye yathutha asikutshatisa aba kule nkosi kuba kudala uhleli naye sizoze utshate naye ngokusikelela andiyenzi loo nto hlukana kube impumalanga nentshonalanga uyayithatha uyayiyeka ngoba into yasemjolweni nomoya wayo wafika uyesu akusushomakeleni uthatha ukaproblem wakho uthwale enhloko uthi mfana bhayi kufika uyisweni namandla hayi ndizofunda kanjani ndizothini hayi ukhona uyesu uzondifundisa sisinoma wake uphakama ndithandi mna ukushumayela ngathi yaseredweni ngathi uthengiwe usisinoma waka le intombi eyamkele uyesu ufike apha kum isoka lakhe utata abantwana bakhe ezomseka wafundiswa ngakwevangeli yagcwala into pha kuye obengazutshatwa ndim yagcwala into pha kuyo aba uThixo zomncedela abantwana bakhe hayi indoda ebehleli nayo wayilahla hlala phansi sisi abantwana bakhe nyathi bafundiswa nguThixo abantwana bakhe professionalness baba bayamondla ngoku bamakhele umzi khele omnye oqala bamkhele wesibili ngoba bamsondeza phanga kum ubufutshane nabo bamkhele wesibili ngoba noba ungayibamba lo nkwenkwe yakhe ingahambi uyibambe ngengqambo eyengqambo izawutshona iphele athi umhlabelele zalapha emhlabeni ziyaguga ziyaphela kodwa kaThixo kaphela uba loo ndoda uyithole ngeyeza izophelele eyezini xelela mna kwangase ndinikeze enye imicrophone ndihamba u-door to door apha eschool mine ndibaxelele uba noba ungazithanda uze kunomayimayinani ngeyeza eyeyeza izoyeyezini kodwa kaThixo sosiphele. Hallelujah. Praise God. Oh Jesus. Hallelujah. Akanindiyeke manana akanindiyeke eskathiko izinto Nkosi yami ligwaba lodwa eliqala phezulu ligwaba lodwa eliqala phezulu uba ungena emtshadweni kubuleke umrholo wendoda uba ungena emtshadweni kubuleke irholo nomfazi chithutyiwe ngoba umtshado kungeblessing kaThixo. Alright, ngomgqibelo afternoon mfundisi omkhulu okwazi uthetha nendoda yakhe ninamakholwa cela ithuleze nayo Wamkelekile mfundisi. ngomgqibelo afternoon sidlule kule party yabatshatile ngoba emtshatweni ebantwaneni yonke loo nto ubuyithole ngaloo nto uyithole ebathandekayo awunothi ngaloo mhle ukuthi ubunhlanhlathe uthi Thixo ndigcinele aba bantwana ungakaphenduki ubuthole ngenhlanhlatho kaloku. Haleluya. Apha ekukholweni uyangena uhlanjululwe uqhawuka isibingelelo sokunhlanhlatho sithi ke ngokwezwi likaThixo aba bantwana bakho siyabangcwalisa bakhutshwe kunhlanhlathekile kodwa uba uhambe nabo ithuba elide bengakholwa bazophelela emhlanhlathweni. Fona. Usani ukukokisana. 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 Usani ukukok
Nizihlubile nje. Utsho bani wena utsho? iBhayibheli. Oh, uthwani? Musani ukuxoxisana. Ukhona abazalwane bakuthanda ucreator into engekhoyo vele asi create istory esingekhoyo ngomnye umzalwane. Usibone usibophile umbethe umzalwane wambeka emveni koqala. Usana ukuthini? Athatha omnye ndimbonile. Mbonile. Wako watsho omnye wathi ndimbonile bemvalele endlini. Behle nayo endlini lentombazana eyivalele. Xa ndilandela lonto ngoba esithi uwile xa ndisithi uthi nomzalwane ngoku ephuma enyanye hayi mfundisi ndaqokela. Ngoba ithi iBhayibheli musana ukuxoxa ukuthi abazalwane babaxoxa. Ndiyalinqula namhlanje ulwimi olungumjolodo. Lemeko kuthetha into ongena proof yayo. Ngoba lento iyayonakalisa indlu kaThixo. Ifikiswe likaThixo uba ilimi lakhe bilinkabakaba. Lithe wakuvusa kunye noKristu lisongane ilwimi. Kube luqobo ukuthi hayibo ubani njengoba wayilinkabakaba ilwimi lakhe ethe kwenze njani kuvuswe noKristu ilwimi labuyela endaweni yayo. Amen. Asuka kubantu. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Usanda uxokisana qhubele. Nizihlubile nje umuntu omdala kunye nezenzo zakhe. Ngoku anisengabantu abadala umuntu omdala nimhlubile. Lasithetha ngokuhluba, sithetha ngokuxwatshulwa. Ngokuhlanjululwa komuntu omdala, asusa umuntu omdala. Abazalwane ke nimbone nje umuntu ubona nje unentsobi yamakhwenkwe umjongile nje. Unentsobi yawo. Unentsobi. Ufika uyasu kula meko okuyo mntanami afika hluba umzimba omdala ube nomkhitha wasezulwini. Hayi udonsa amakhwenkwe. Qhubeleka. Unyazenzo zakhe nambatha lo umtsha uhlaziyelwa ekwazini okuhle ngokomfanekiselo walowo wamdalayo. Sembatha omtsha esenishilo qhubeleka. Apho kungekho mGrike namYuda, kwaluka nangaluki, mbarbari namskitiya, khoboka namkhululeki, usuke uKristu waba zizinto zonke waba kubo bonke. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Sakuvuswa naye kuba khona izinto ezintsha ezibonakalayo. Amen. Kuba khona imiphumela. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Nkosi yami uba nemeko yokuchoveka kothando ebantwini bonke. Glory to Jesus. Kodwa yonke lonto sizothandaza ayenzeki nje kungafikanga izwi lodaba. Ayenzeki lento kungafikanga izwi linamandla lafike lahlaba inhliziyo yakho layehlula. Glory to Jesus. Hayibo amen enkonzweni. Amen enkonzweni. Inyathi xa ungehlulwa ngalilizwi ungumfazi uyakwazi umfazi ajonga nendoda yakhe amisa imikhadi. Nisike mwise lendoda. Lo mfazi akakhanwa ngalilizwi. Uyasetyenziswa yini enkonzweni? Ngoba sikanosebenze ngoba ugqotyiwe. Unayo lento unayo. Qha uphoswe ligqobeni lasezulwini lokubulawa umzimba omdala. Amen. Amen. Ngoba xa usindisiwe ligcwele izwi likaThixo, nakufika imeko zokwenyuka
wena awukumbi izwi likaThixo liyakukhombisa uba kwawena ungumfazi omngakanani endodeni. Alingani kwayindoda yabandala indoda. Seyipolitiki umfundisi nasigcinezela la madoda angithethe nyani ngoba imitshato niyibona ibhokokeke kangaka zizimanga ezenziwayo zoba kungabikho lutho bayo. Okanye mandithi sizothanaza kwaba bantu babini batshatileyo besindisiwe, noko phakathi kwabo funeka abe nawo umlilo, noba kuthunzi makabe khona umlilo, noba ngulozi makathini, noba yintwani khona abekho, ngoba sisimanga soba bobabini bangabi namlilo, ngoba yingozi yempukane nebhasi. Ngoba abantu batshatileyo bazovumelana uba basekuzixa wena namhlanje ngoba siziva right. Ingozi yempukane makube khona okwazi mayithi xa iphela itshaji etshajile omnye yase kukhona sifona isikhalase zehle xa etshajiwe omnye wenu ulo hlobo. Makabe khona lo eyakhe isoloko isetshajini phaa emtshatweni ukuze ningoyeli, ngoba lizawukhala ixilongo nisagqibe ngokubi. Wafika ke izwi likaThixo lifika lihlabe lehlule umongo nethambo ukuze umntu acacelwe kakuhle yoba waphi umsebenzi omane uye kuyenza. Kodwa izwi likaThixo uba lihlabanga uzoba nesizini nomzalwane banemini uhlale kuye yo akazisho ilwimi, hayi Nkosi yami zisho kamandi yasikhulula ngomso komenka ujo kusegumbini. Niwe Ndiyakuxelela. wenze njani? Khonza ngokubethanda, khonza ngokubeziva. Kanti xa uthona lilizwi likaThixo nobulimele ufike enkonzweni uthi uyalalela, uyalalela Nkosi yami, uyalalela Jesu amabandla, Jesu amabandla. Uyayazi uba ushiyeke isimo sinjani ekhaya, uyayazi uba ushiye isimo sinjani endlini, kodwa kufika enkonzweni isandla sakho siyaphakama kuba uyamazi lokufusileyo. Uyayazi into ayitholayo, uyayazi into awahamba nayo. Jesus. Oh Jesus, Thank you, Lord. uyayazi into namani. Mighty Jesus. Uyalalela, Jesu amabandla, Jesu uyalalela, Jesu
Noba kumkani umlilo ungawubasa. Noba kumkani umlilo ungawubasa. Uphindaphinde kasithembe. Noba ungawubasa umlilo uphindaphinde. Kodwa into esiyaziyo ngoba uThixo wethu uyathanda osisindise ezikweni lakho kumkani. Into athanda uba kuvakale loo nto. Kukhona i-accident yenzekayo bavuswe noKristu. Nakwiinkoleko esidibana nazo kuvuka ukogama kwakhe avele emlilweni. Kwelo dami lomlilo avele uThixo. Abe uThixo. Thank you, Jesus. Ngoba uvuse naye. Hallelujah. Abanye basahwa kesahla. Abazalwane basahwa besahela izwi likaThixo. Yanqunyula imikhaya, inqunyula ilizwi likaThixo. Kodwa batshintsha base bamdumisa uThixo wabo. Lithi iBhayibhile wayekusanda ngokwanda. Mayingcwele ufuna ngithandaze nabantu abathi Thixo wami ndincede. Ncede ndiwavela amandla okuvuswa nawe. Sigqibo ndiyagqiba. Ngoba uvela ntoni efuna undiphazamisa ebomini bam. Ndizoma. Angeke ndijonge izinto ezilwa nam, kodwa ndizojonga lo uhleli nam. Andinojonga izinto ezindikhwazayo, kodwa ndizojonga lo uhleli ngaphakathi kwam. Haleluya. Thank you, Jesus. Oh, lelo thuba bathandekayo. Ndivuthixo ozohluthula abantu. Haleluya. Ewe isimo sengagqiba kanje Thixo, kodwa ndiyeva namhlanje kusihle sitshintshe isimo. Uyasitshintsha isimo ngoba lo msipho omdala uyahlutyulwa. Ekhambeni likaYisana phambili siyothandaza. Ndizothandaza nawe egameni likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Hayi abantu bonke. Hallelujah. Leni altar call hayi. Hallelujah. Hayi. Kodwa yabantu abathi mina Nkosi andifuna apha enkonzweni kulo mntu wangaphakathi. Uncede Nkosi. Ngoba izokwazi ayoba eyizubayo esikala ekulwa. Lo mntu wangaphakathi zophakamisa weyona, zophakamisa yena lo mntu wangaphakathi. Ine nguyo ngathi yaphakama. Kuthi asesikhaba ndisibali nezo kuhlangabezana nezinto. Lo mntu wangaphakathi aphakame. Udingeka wena. Isimo sakho uyayasazi. Sawuvela ulale nje wehlulwe na inkomo ungathandazi. Uwena uzaziyo sophakamisa uthi Nkosi. Labo bomama ubuya kuthi. Oh Nkosi yami. Ngehluleka nokumela izinto zakho. Ngehluleka nokumesibe. Ngehluleka nokuthatha i-decision ezi-right. Ngehluleka nezinto mhlawumbe fema ndizenze ndiyazenza ngenxa yoba lo mntu wangaphakathi uwiki akaqinanga. Oza siyothandaza egameni likaJesu. Ndiyacenga kusaqaleka iveki. Ndiyacenga tata, ndiyacenga mfowethu. Iyatshintsha imeko. Iyatshintsha imeko. Iyatshintsha imeko ntombazane. Iyatshintsha imeko mfana. Shintsha umuntu ongaphakathi. Oh Nkosi yami inzima nenkonzo uzongena kuyo namhlanje. Ngoba ngoku siyanxiba. Sinxiba impahla yokungena nabo etheater. Ngoba kule theater esongena kuyo. Funeke singene sinxibe impahla engenge.
singangeni sinxibe le mpahla esinayo. Usaka phambili sokuphukele itheater, sokuphukele itheater yasezulwini. Khona operation ezokwenzeka, khona utshanto elizokwenzeka kokusikamoya. Isigaba izasika phambili sizothandaza nawe. Khona umsebenzi omkhulu ofuneka kwenzekile empilweni yakho. Mhlawumbe neka wakhupha amadimoni uthi ngegama likaYesu asakulinganise kwawona. Athi na ngegama likaYesu ngoba yakubona uba ngaphakathi kwakho komile akho mandla okulwa noJabu. Anisuke kule ndawo ndimele wena. Yayazi loo nto uba uyadingwa, yayazi loo nto uba uyakudinga uthixo. Usathana uyangenelela empilweni yakho, transferela imessage kona umuntu. Nguwe lo udingekayo, nguwe lo usemgibeni, nguwe lo uthixo mane kuphephisa kanti ukuphephisela uba alungise umoya wakho. Khona umhlabelelo kahlatyela uthi thula umoya wami uhlalela uJesu. Sikwazo sigaba namhlanje uba umoya wakho ukontrolwe nguye. Hlutyulwa komzimba omdala, hlutyulwa komzimba omdala, hlutyulwa komzimba omdala, hlutyulwa komzimba omdala, hlutyulwa komzimba omdala. Ngakhatha mntanam uthi uzothengela ibhaloni, kodwa ke engakazithengela ibhaloni omfana uyaxoka. Ufuna ukuyuza umzimba lo wakho ngoba xa ibithengeka ngiqale ngayo akuhayikhisa apha ebhaloni. Dinga wena ora baba shatala baba shekile besata ori hana baba satala baba shekile besata. Moyingcwele utshintsha kumuntu wangaphakathi. Buya melele kulo ndawo. Buya uthenga inkululo asuka ekhaya ezulwini. Dlula kwesi sigaba kuso, dlula kula level okuyo, dlula ekuxhomekekeni kumuntu ongaphambili, dlula ekuxhomekekeni kumfundisi. Ziyele ngoba kufela umuntu omdala, uhlutyula umzimba omdala kuphila umzimba omtsha apha kuwe. Oza sothanaza phambiseni izandla zethu entendeni sizikhombe kubo. Hallelujah. Jesus, uvula umlomo wakho sokhona apha ngaphambili umthandaze uThixo egameni likaJesu. Icinga uba sisigqibo senza usoba kodwa Nkosi yam hlobula, hlobule Nkosi yam, hlobule Nkosi, hlobule Nkosi. Oh Jesus, Holy Spirit, oh Jesus. Oh Nkosi, ndiyakholwa Nkosi, ndiyakholwa Nkosi egameni lakho. Lukhona Nkosi yam uloyiso egameni lakho. Kukhona in the name of Jesus.